Bahemat boleh, mar kualitas musti bagus. Lantaran mungkin torang malas bayar pajak, so itu pemerintah pusat da kase ini, apa ini, program efisiensi ini. Penghematan. Iyo. Iyo to. Betul, betul. Lantaran kadang-kadang juga kok ini efisiensi ini juga berpengaruh pa torang pe pembangunan daerah. Berpengaruh juga untuk pelayanan publik mungkin, kang. Pelayanan publik, samua, no, katu ya. Kadang-kadang juga kalau dong bilang, "Aduh, lantaran so efisiensi," ini kan penghematan. Umpamanya dulu torang ja dapa 3 pera. Kong ini tahun ini kasiang, dorang bilang, "Oh, kurang 1 pera stenga." Lantaran tu 1 pera stenga dang, ada kena efisiensi. Ya, terpaksa. Biasa pake kertas bagus, sekarang so kurang pake Akhirnya depe kualitas, depe kualitas nyanda menyenangkan, toh? Bagus. Mungkin juga ini jalang-jalang di Minahasa Utara kena efisiensi le sto itu. Itu biasa depe campuran satu dua, mungkin so lantaran efisiensi, supaya dapa lia so jadi, nah, langsung campur satu banya. Iyo, itu, yang penting so dapa lia so beking. Yang penting so beking. Iyo, biar cuma akhirnya belum setengah hari sudah so lobang ulang. Sudah tacude lagi. Ah, rupa milu. No, jangankan kanal ujang, kanal angin tacabu. Nah, jang le komang lantaran efisiensi do, kong tu kualitas. Kualitas so besae. To? Beking sana. So musti kase penyesuaian dan bahemat, bahemat, mar tuang. Jang komang sampe so mo to. Jang sampe le komang mo beking KTP. Nah. Kiapa ini so Roni so jadi Rona.